Azul d aḥmayan fell-awen. Premièrement, nekkni axaṭer agiṭar ur t-nessexdam ara i lferḥ. Agiṭar nekkni nessexdam-it i lqerḥ. Oui, kullec qerriḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, je suis triste, vraiment triste. Et on vient de perdre quelqu'un, ahat Iɛeẓẓugen ssnen akk la famille Ɛmara. Win ur nessin ara la famille Ɛmara, ad s-d-iniɣ kan, ma twalam la forge-nni, neɣ aforgeron-nni, ddaw la poste Iɛeẓẓugen, winna, c'est Ɛmara. D'ailleurs, même les années 85, 86, 87, mazal ixeddem i la forge-nni. Donc, d baba-s n Ɛmara-agi. I ixeddmen la forge-nni. Mmi-s, qqaren-as Ɛmara Muḥend Saɛid. Iḥiṭusen, Buzgan. Ɛmara Muḥend Saɛid, c'était parmi les premiers profs de maths en langue française, isseɣer-iyi, d ccix-iw nekkini di lǧemɛa n Sariǧ, di CEM Si Ɛebdellah. Ass-agi ara yemḍel di lǧemɛa, donc iɣsan-is di ṛṛeḥma. Toutes mes condoléances à toute la famille Amara, les amis-ines, les élèves, yeɛni, ukud ɣriɣ, wid isseɣer akk di lǧemɛa n Sariǧ, les années 75, 76, akkenni, imir i tkumaṣi d'ailleurs nɛerbuha. Netta, cfiɣ a Massi, il était contre. Il voulait pas enseigner les maths en arabe, yesɣar-aɣ s trumit. C'était parmi les, yella netta, yella Racid Muxtari, yella, ilaq ad d-nemmekti akk, yella Mihaden n Ccerfa, n Behlul, yella, anwa yellan akk tura i lweqt-nni, yella Ḥemrani, Busaɛd, yella Butucent, llan, c'est des profs, ugin taɛrabt-agi. Kuni lweqt-nni daɣen takit ferqen-aɣ, xedmen-aɣ les arabisants, les bilingues. Kuni, par exemple, ad d-nini, première AB, année bilingue, première arabisée. Llan les arabisants, llan première année secondaire arabisée, première année secondaire bilingue. Llan les bilingues, d ugad yeqqaren aṭas tarumit, nekkni, c'est-à-dire la classe-iw nekkini, llan les arabisants, d wid akken i nettaf tura yid-sen problème, parce que skecmen-asen aṭas lecɣal ar daxel lmux-nsen, d widak i d aproblème-nneɣ akka tura. Si zik d'ailleurs d iɛdawen, asmi tkumaṣi l'arabisation-agi, mačči d lafuṭ-nsen, parce que qqaren aṭas l'islam, qqaren aṭas lluɣa lɛarabiya, qqaren aṭas lqawaɛid, nekkni par rapport à nekkni, nekkni nesɛa tarumit, nesɛa taɛrabt ciṭuḥ kan par rapport ar nutni, nutni kullec d taɛrabt. Voilà, donc, Monsieur Ɛmara Muḥend Saɛid yewweḍ anda ara naweḍ. Ad s-iniɣ iɣsan-ik di ṛṛeḥma. C'était vraiment, zemreɣ ad k-iniɣ un bon vivant, un prof, ad d-iniɣ, ur tettuɣ ara di ddunit-iw, Ɛmara Muḥend Saɛid, c'était mon meilleur prof, donc ad d-iniɣ akk les élèves umi cfiɣ, Madi Ḥasan, Farid Belhadi, enfin, les Belhadi, les Madi, ugaden akk iɣran, les Cebbaḥ, Racid Cebbaḥ, cfiɣ diɣen takit, akken akk i nella la même classe, Larabi, s-iniɣ Mehna Tigrini, diɣen waqila yesseɣr-it Mehna Tigrini. Donc, aṭas yid-neɣ akkenni, arrac n Buzgan, arrac n Yilulen, i lweqt-nni axaṭer on était interne, semlalen-aɣ akk deg yiwen n lakul. Donc, ad s-iniɣ la famille Ɛmara Iḥiṭusen, la famille Ɛmara Muḥend Saɛid Iḥiṭusen, akk taddart Iḥiṭusen, s-iniɣ toutes mes condoléances. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, on vient de perdre quelqu'un qui nous a appris quand même 1 plus 1 égale 2. Quelqu'un ɣ-sḥefḍen d acu l'algèbre, d acu les équations, d acu, c'est-à-dire d yiwen ccix, vraiment formidable. Dagi ara d-iniɣ kan fell-as, ad s-iniɣ amkan-ik di ṛṛeḥma, d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Voilà, ça d asḥissef kan. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ad nehder ciṭuḥ ɣef la JSK. La JSK, ara tettwalim akk ay atmaten, axi, vous êtes tous présents, les lives-nneɣ akk ils sont présents, kunwi akk i d-aɣ-d-ittabaɛen, vous êtes présents. Acḥal i wwten amek ad hudden la JSK, les journalistes. Ass-agi, mazal uɣalen-d, ara ttabaɛen Mellal, ara ttabaɛen Nassim Ɛebderreḥman, ara ttabaɛen, bac akkenni ad kkaten par tous les moyens, c'est-à-dire ad sseɣlin diɣen takit, neɣ ad démoralisin l'équipe n la JSK, neɣ les dirigeants n la JSK. Donc, nekk ad s-d-iniɣ kan i Crif Mellal, aḥuddu aḥunnu fell-ak, lameɛna, wellah ara ak-d-iniɣ la prochaine fois, xas kkes-asen ɛeryan. Kkes ɛeryan, kkes ɛeryan, kkes ɛeryan, d aya kan i sen-d-iqqimen. Ad s-iniɣ, même i Nassim Ɛebderreḥman, d aya i sen-d-iqqimen, wigi, les journalistes am wigi, nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité, les journalistes am wigi, c'est des racistes. C'est des vrais racistes. Mačči d les journalistes, c'est des racistes. Wigi, neɣ la police coloniale, neɣ iǧadarmiyen, kif kif-iten. Un journaliste algérien, même parmi eux, a Leqbayel, a les journalistes kabyles, vous êtes où tura? Neɣ ula d kenwi yenṭeḍ-iken uvirus-nsen. Vous êtes contre la JSK. Normalement, d kenwi ara yezwiren ass-agi, ad ken-nwali, a les journalistes algériens, kabyles. Vous êtes où? Anda llan? Anda tellam? D iɛerbuben akk. Les journalistes akk d iɛerbuben. Safi ur nesɛi ara aucun journaliste nekni. Inɛeddin Ṛebbi n teqbaylit-nwen, inɛeddin Ṛebbi-nwen. A ccmayt. I kečč a Murad Ayt Mimun? Ah, d ajournaliste keččini? Ayen ur tettruḥuḍ ara ar Mellal, ah? Neɣ tettaḍsaḍ, tferḥeḍ? Tewwiḍ-aɣ-id iɛdawen bac akken ad poser des questions i Nassim Ɛebderreḥman neɣ i Mellal. I keččini? Kečč tu es journaliste zeɛma. C'est vraiment, tessagadeḍ, tuɣaleḍ tessewḥiceḍ a Murad Ayt Mimun. Ad k-d-iniɣ la vérité, ah. Ay, ad k-d-iniɣ, ma yella d annect-agi i ixedmen deg uqerruy-ik am nutni, nekk ad k-d-iniɣ xedmeɣ la Croix Rouge. Ḥemmleɣ-k, mačči ur k-ḥemmleɣ ara, wala k-ḥemmleɣ. Meɛna tineggura-agi, tesfaqeḍ-tt, tesfaqeḍ-tt, terwiḍ-tt akk a winna. Ur ḥwaǧ ara les journalistes am keččini. Non, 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 la JSK d yemma-k, d baba-k, d tafamilt-ik. La JSK, laisse-la tranquille, a Murad Ayt Mimun. Wagi meḥsub, c'est juste kan akka, c'est un conseil d'ami i k-d-fkiɣ. Bezzaf-ak. Kečč ad d-ttlin tiwwura i yiɛdawen ar daxel n yexxamen. Ayen ah? Tɣelbeḍ Meṣṭafa Meɛzuzi. Bla Ṛebbi ar tɣelbeḍ Meṣṭafa Meɛzuzi. Win ameqqar iban, iffeɣ-d ɛinani. Non, c'est pas comme ça. Donc, les journalistes-agi i yebɣan, nekk ad d-iniɣ kan Nassim Ɛebderreḥman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad s-iniɣ i Mellal, i Ɛibud, i Ben Mellaṭ, Ḥasan, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa diɣen takit i Iɛerbuben-agi, neɣ les Algériens, belli vous êtes des racistes, des vrais racistes. Nekni d Iqbayliyen. Nekni d Iqbayliyen. Nekni d Iqbayliyen, yerna neǧǧa-ken, tettɛicim ar ɣur-neɣ. Mais mazal tettprovokim-aɣ-id. La preuve, s lǧiha-nwen i d-tekka tɣersi n tdukli. S lǧiha-nwen i d-tekka tɣersi n tdukli. S lǧiha-nwen i d-tekka tɣersi n tdukli. Kukran-ken medden merra, cfan-d iḍelli. Kukran-ken medden merra, cfan-d iḍelli. Tewwet rrba deg yexxamen, tewwet rrba deg yexxamen, i tregwa n idammen. Widen i tessamnem rewlen ɣer lberrani, widen i tessamnem rewlen ɣer lberrani. Yesteqsa widen iselken seg yir amqennin, yesteqsa widen iselken seg yir amqennin. Nnan-d akk ayen iṣaren di 63. Nnan-d akk ayen iṣaren di 63. Nnan-d amilik d uḍrif, nekkni d ayen nencew s lḥif. Nnan-d amilik d uḍrif, nekkni d ayen nencew s lḥif. Wid i ɣ-d-iwwin aɣilif d akursi ttnadin. Wid i ɣ-d-iwwin aɣilif d akursi ttnadin. Wid i ɣ-d-iwwin aɣilif d akursi ttnadin. D akursi ttnadin. Ur ttnadin ara ma telhiḍ neɣ tgerrzeḍ, ma tṣeggmeḍ neɣ tweqmeḍ, ma teččiḍ neɣ telluẓeḍ, ma teddleḍ neɣ teqqimeḍ i usemmiḍ. Ur ttnadin ara annect-agi. Ad ttnadin akersi-nni, et c'est tout. Donc, ad wen-d-iniɣ, ay Iqbayliyen, l'union fait la force. Mmi-s n Ɛmiruc, Ɛmiruc, le colonel Ɛmiruc, d la JSK. Kif kif. Ma tḥemmlem le colonel Ɛmiruc, ma tḥemmlem tamurt-nwen, d Ɛmiruc i wen-tt-id-iḥellan. Ilaq mmi-s-agi ad d-iffeɣ. Nekkini, nekk ad wen-d-iniɣ, on doit passer à l'action. S wayen nezmer, s yeẓra neɣ s iɛewzen. On doit passer à l'action. Wigi ruḥen-d ad ken-rekḍen, wa ttwalim. Ruḥen-d ad ken-sɣimen ɣef tqerɛatin. Atan mazal ara ttkonvokin les jeunes-nneɣ, ara ttharcelin, atnad mazal-iten, ara xeddmen leɛǧeb ay Iqbayliyen. Ara xeddmen leɛǧeb. Donc, s tagi n mmi-s n Ɛmiruc, ma nessusem, neggugem, ma nessusem, a ɣ-cekklen, wa ɣ-zlun, wa ɣ-nɣen, wa ɣ-rekḍen, ulac d acu nezmer ad nexdem. S tagi kan, xaṭer tura, la JSK-agi diɣen, ad twalim Mellal ad t-awin ar lḥebs. Buḥibu ar lḥebs. Axaṭer nessusem ayen akk i yellan ɣef iqerray-nneɣ, ɣef tuyat-nneɣ. Nessusem-as, ay d-yefnan Amellal neɣ Aɛibud neɣ Anasi. Yerna teẓrem anda teddun wigi. Ils sont là pour nous détruire. Ad wten tura amek ara sxeṣren JSK-agi, bac akken nekkni ad nezɛef, wa ten-refden ar lḥebs, wa neqqar ccah. Xaṭer d tigi d les solutions-nsen, d tigi i ḥemmlen nutni. Lameɛna nekkni ad sen-id-nini, qqimet fell-as. Ama terbeḥ, ama texṣer, vive Mellal, vive JSK, vive Ɛibud, vive Nassim, vive Belmellaṭ, vive les joueurs la JSK. Xas d l'équipe au quartier. Nḥemmel-iken akk, aql-aɣ akk yid-wen. Mmi-s n Ɛmiruc, ilaq ad d-yeffeɣ le plus vite possible. Axaṭer akken yebɣu yexdem, ur t-ttawin ara lḥebs. Ad s-ḥekmen, ad ixelleṣ aprusi, mais au nom n baba-s i d-iḥellan tamurt n Lezzayer, ad t-awin ixabiten ar lḥebs, wagi, a Leqbayel, ma tettneḥcamem, tesɛam idammen, mačči d lpitrul i yettazzalen deg idammen-nwen, d idammen n ṣṣeḥ, d idammen n Masinisa, n Jugurṭa, n Cacnaq, n Dihya, d idammen n Iqbayliyen, ilaq ad d-tekkrem, ilaq ad d-tekkrem, ad d-tekkrem, ilaq ad d-iffeɣ mmi-s n Ɛmiruc, ilaq ad d-iffeɣ. Ils n'ont pas le droit de faire ça. A wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. D ayagi a wen-d-iniɣ, qeṭṭun ddin n Ṛebbi-nwen, ma ur d-tekkirem ara. A ccmayt. D ayagi ara wen-d-iniɣ.